Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
sốc cấp hiếm cứ chia đầm rời cả chiêng ở vây vây tiền ọ châu cất tật đó sốc cấp hiếm rồi bỏ cỏm cua sa rồi bỏ nè ប្រសិទ្ធិភាពខ្លាំងក្លាដល់ប៉និតគឺជួយបំបត្តិការឈឺចុកចាប់ក្នុងសាច់ដុំឆ្អឹងតឹងច្រមុខក្រិចធ្លោះរមាស់ស្បែកសូមបងប្អូនស្ដាប់ បាល់វល់មុខទុកអ៊ូអាប់ស្ពឹកស្រពន់ឈឺសម្លាក់ដៃសម្លាក់ជើងសត្វល្អិតខំហើមក្បាលជង្គង់រលាកបំពង់ស៊ីម៉ាំងម៉ូតូរលាកភ្លើង ឈឺចង្កេះឈឺសរសៃបាតដៃសរសៃកែងជើងឈឺចុកចាប់រាងកាយស្ពឹកមួយចំហៀងខ្លួនរបួសបន្តិចបន្តួចអ៊ុំយាយតានិងមានបញ្ហាជាច្រើនទៀតញាតបងប្អូន chạy đạch mục sắp ôi toán đòi cồm hôn EBC à say à than phía lệch bia rồi hốc bà mùi lâu mà rồi hạ sắp bình tiếng ទឹកល្អងទី2ខណ្ឌទួលកោករាជធានីភ្នំពេញសូមបងប្អូនចាំទូរស័ព្ទលេខ012 9001២5មកខ្សែទៀតសូមបងប្អូនចាំ លេខ 015981125 ចាំឲ្យបានសូមបងប្អូនអ៊ំយាយតាជាវព្រេងកលារាមាឌីកាប្រើកំខាន ឈឺសន្លាក់ចាក់ចុករមួលរួចក្រិចថ្លោះទុះរលាកភ្លើងរលាកសរសៃកែងជើងស្ពឹកស្រពន់ឈឺក្បាលវល់មុខឬសត្វល្អិតរីខាំអស់ក្តីបារម្ភលើបញ្ហាឈឺចុកចាប់ដែលគ្រាន់តែប្រើប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាចាប់បាយត្រមានក្នុងគ្រួសារប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាទំនាក់ទំនងទូរស័ព្ទលេខ02 981 1053និង រ៉ាម៉ាឌីកាជាប្រេងកូឡាសម្រាប់រឹតជំងឺបន្ថយនៅបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនយ៉ាងឈឺក្បាលដោយមុខស្ពឹកដែលជើងទុករមួលសាច់ដុំប្រើរ៉ាម៉ាឌីកាឈឺក្បាលជំពង់ទុករមួលចង្កេះឈឺធ្មេញស្រមោចខំមុខខំប្រើរ៉ាម៉ាឌីការមួលខ្វះទុករលាកស្បែកតោះមុខរលាកលឿនប្រើរ៉ាម៉ាឌីកា
Ramadika, chụp bóng rút ở xa sức đại trăm bạch trở miền ở Khnung Krum Kusa. Ơi, lộ bóng, ta lộ bóng cạp ấy, khánh ta sốc hợp hiếp mình mòn môn qua ta sống. Sốc hợp hiếp khá nhóm, vì tay ta chẳng ai. Mình đang chơi mình đàn màu bì ấy tí. Ôi, chẳng nghe. Lộ bóng chân xa lộ bóng phần lập tập hòn à hạ bóng bóng phao kê mớ. À hạ bóng bóng ấy tên nè. À hạ bóng bóng nó chung mô thà Spirulina Maca. À hạ bóng bóng Spirulina Maca. Chếp lật tập hòn à hạ bóng bóng đó bì xe. Rồi qua bỏ tới Japan. Đẹp xong chanh bì xe rai Spirulina. Cầm rạch lấy mùi. Rôm cho mùi nâng rô kê chết Maca. Xâm rạp trô trông riêng cây mê nung. Đại trô trôm ở rừng mòm lang bình. Riêng cây trô trôm xông bào Spirulina Maca. Chai chai bạch mục nơi cầm hồn ABC. À xây ra thàm tên lấy bì rô học sắp rồi mùi. Play bora hà sập xong cách tật lọ bì khăn tù cột riêng khả nị phnom bình. Đẹp rộng tù rửa sập lệ. Xôn đập bì, cây sập rầm bình, đập mùi mà phai prầm. Xôn đập rầm, cây sập rầm bình, đập mùi mà phai prầm. Xôn bát sập rầm bình, prầm bây ra cây sập rầm bình, đập mùi mà phai prầm. បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនលោកតាលោកយាយប្រិមិត្តយើងទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ bà đây có chỉ biết xua xua cung từ đó lục ta lục dây bình bình dân tầng ốc đại cổ phung tại tạm đàn sẽ đạp được kia tạm được dạ vượt chú à dìa kia F-âm mà rồi bà muối để dân chạp sái về lia mong muối mong pi rô xìl bà ní cứ chứa cam vị thi bình lưu sô cập hiếp bà cam vị thi bình lưu sô cập hiếp ô bà thông đòi cổng hôn EBC bà cổng hôn EBC chia cổng hôn bà đò chùm nét đăng nè bà này càng sô cập hiếp tạm được dạ cả lước chia bà thiên là bọt ឡឡយកមកជម្រាបជូនបងប្អូនពលរដ្ឋតាលីដើម្បីផ្ដល់ការយល់ដឹងជាពិសេសកិច្ចផុតពីជំងឺរ៉ាំរ៉ៃទូទៅឬក៏ថាកំពុងតែមានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃក៏យើងអាចដោះស្រាយបានណាយើងមានផលិតផលឡឡជាច្រើនមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកមកពីប្រជុំមកពីប្រទេសម៉ាឡេណាហើយនិងផលិតផលជាច្រើនទៀតសុទ្ធតែជាផលិតផលចម្រាញ់ណាបាត់ពិសោធន៍យូរឆ្នាំចម្រាញ់ជ្រើសរើសយកផលិតផលដែលមានគុណភាព បាទយកមកចែកចាយណាផលិតផលហ្នឹងគឺថាសិក្សាពិសោធន៍ច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវណាគុណភាពពិតប្រាកដបានលើកយកមកជំរាបជូនបាទហើយមិនគ្រាន់តែប៉ុណ្្នឹងទេបទពិសោធន៍នៃការដោះស្រាយជំងឺរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងណាក៏ជាងមកភីឆ្នាំផងដែររួមជាមួយនឹងចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ផ្នែកខាងសុខភាពណាដូច្នេះបងប្អូនលោកតាលីប្រិមិត្តទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់គឺសូមអញ្ជើញណាមកដោះស្រាយទំនាក់ទំនងជាមួយក្រុមហ៊ុន EBC ប្រសិនបើមានបញ្ហាសុខភាពណាដែលដោះស្រាយអត់ចេញណាបញ្ហាសុខភាពដូចជាកាពះពោះវៀនទឹកនោមផ្អែមលើសឈាមបាទបញ្ហាសន្លាក់បញ្ហាតម្រងនោមបញ្ហាបេះដូងណាបញ្ហាខ្សោយរ៉ាំរ៉ៃបាយមិនបានសម្រានមិនលក់ណាបញ្ហាតម្រងនោមគ្រោះតម្រងនោមណាឬក៏កើតគិសឬក៏មរិញកូនកណ្ដោណាឬក៏ដោះសាច់ ណាជាដើមឡាក់បាទជំងឺទូទៅបាទជំងឺទូទៅណាឲ្យតារ៉ាំរៃដោះស្រាយតាដាមិនតាន់ចេញសូមអញ្ជើញមករកក្រុមហ៊ុន EBC បាទហើយក្រុមហ៊ុន EBC សូមបញ្ជាក់ជូនថាជាក្រុមហ៊ុនតែមួយបាទដែលបានដំណើរការនៃការចែកចាយនៅក្នុងស្រុកខ្មែរហ្នឹងគឺថាមុនគេបង្អស់ណាដូច្នេះបទពិសោធន៍នៃការដោះស្រាយហ្នឹងយូរឆ្នាំណាជាង20ឆ្នាំហើយណាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចដល់សេចក្តីទុកចិត្ត នៅទៅដល់ក្រុមហ៊ុន DBC ធ្វើឲ្យបិទតែសពថ្ងៃនេះយើងមានការផ្សព្វផ្សាយច្រើនមានការផ្សាយពីរឿងផលិតផលហ្នឹងគឺថាច្រើន
Ba, có phần này dạng nào có đói có trời ca bị cửa dụng bó nè, trời ca nẹ chùm niên, trời ca đọc sài nâng cứ thả ở bán trâm trâu bổng phật nè, chẳng bóng bóng bổng bổng để cổ bông tè miên chùm ngư ràm ráy đọc sài tàm rạy nè, bổng bổng xì hoa xâm mây cả đói, bổ ràn cả đói, rưu phần này dạ hà bổng bổng cả đói và thả ọt toàn chênh ọt toàn tự tu lạc tập hòa tế xông chương mà rô cửa hôn EBC. Bà xong bây giờ thật cửa hôn EBC dân miền tì tăng. Bà miền tì tăng nâu Phnom Penh và nâu Krauy Pết Lục Xong nà rư kò Pết Prakô Sama nâu Phteah Lê Pi Rôi Hục Sập Pra Muối Phlâu Lê Mà Rôi Hà Sập. Bà nâu khăn ông xung cắt tức lọ tì Pi Khăn Tùl Cô nà nì dây đào nghe sạp thật Krauy Pết Lục Xong rư kò khăn cất Pết Lục Xong chùm ngay bà giờ Pi Rôi Hà Sập Mẹt បងបងប្អូនលោកតាលីនិយាយប្រិមិត្តដែលរកមិនឃើញសូមតេកតងមកលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុនដែលមាន3ប្រព័ន្ធណាគឺ08 88 ហើយ 088 នេះថែមលេខ8មួយទៀត 08 88 ថែមលេខ8មួយទៀតក៏ទុយដូចគ្នាដែរគឺ 98 11 25 91 25បាទហើយក្រៅពីនោះយើងមានសាខានៅខេត្តបាត់ដំបងខេត្តបាត់ដំបងនៅជិតស្តុបពីធ្នូបាទជិតស្តុបពីធ្នូ chênh bị stop bị thân ưu bà hèl chìa hạ học xa máy nấu khẳng xa đạm đáy xâm đáu tàu ra tiếp lương nế hả dân miền xa khá nấu khách xìm riếp nấu khăn phun chuẩn lùng nế prom tàng miền phân nghe chạy cháy nấu khách bằng tí miền chì bà khách bằng tí miền chì tẹt tôn tàu phân nghe chạy cháy bằng to bỏ dưỡng cư nấu tàm rì dạp bà phòn tù rơ sáp lì xôn đọc bí rư xôn đọc bầm pơl xôn đọc bí rư xôn đọc bầm pơl cái tôi nó cao bầm bấy sai bốn sai bầm bầm cao bầm bấy sai bốn sai bầm bầm và chẳng đi chơi lấy tour sắp robot cầm phun EBC nè phần nghe chạy chạy robot cầm phun EBC nấu hàng khay bát tiền chơi hay group bạn đa khay cầm tiền oh nấu cầm bát tiền cả đôi cầm bát tiền cả đôi để bạn đăng tam rồi YouTube cả đôi rồi có tam rồi cái chạy chạy po làm bên to to cái đấy xong chơi chạy tối mà lấy tour sắp nâng ở sài thang được nhóm bạn phải chạy chun nè hay cả đọc sai cứ tham mình bị bạ thế thôi bật tài khăn ông giải pê cái lòng mau đấy xong bật cả bị kêu hiệu bảo to to sân chẳng dừng ai thôi cả bị kêu hiệu bảo tam prop one tu ra sập nè bỏ bỏ ôn dạng nào cả đói có ớt chụp ảnh hà đài ôi tận đăng thật tới chỉ ngư đúng về dạng mấy ruột sinh nhà về cặp bông ở thời tục dạng ná tập lọp mau bộ cái lòng mau miên bộ vót dạng mấy nè cứ thả rìa cá máu rìa bò vậy ó khi bạn đừng thua cá vì phía hỡi thua cá sập sai thua cá riệp chăm bật tập hợp nè chia báo cứ thả mình chụp ảnh hà thì nấu cái đầu bật tê cái đói không bật tê cái đói nè và chẳng đi chia cá chụp riệp chun bọc chim bát đây chia đầm nắng cầm hôn EBC nè complete bằng bằng bộ lực tài giấy primit sông chơi mà màu đỏ sai chênh nè cùng tụi đầu chưa làm lại to từ tiệt mà hơi lục bóng ta lục bóng cái ấy không ta sốc ở phía mình mòn mòn cho ta sống sốc ở phía khi nhổm vì tài tài chẳng ai mình đang chơi mình đàn một pi ấy đi chẳng nhỉ lục bóng chơi sao lục bóng phải lập tập hợp à hạ bom bòn pha kê mớ à hạ bom bòn ấy từ nè à hạ bom bòn nó quá chua tha spirulina maca à hạ bom bòn spirulina maca chế phẩm tập hợp à hạ bom bòn bao pi sẽ rồi qua protein chấm bòn đẹp xong tranh pi sợi spirulina cầm rất lấy mùi rôm chấm mùi nồng rất chết maca sầm rạp trôi trung liên cai menu đã trôi trung ở rừng mầm lang vinh liên cai trôi trung sôm bao spirulina maca chạy bạch mục đã cầm hồn ABC Asayatan đã lấy pi rồi học sắp ra mối play bó ra hà sập xong cách tật lọ bì khăn tù cột riêng khả nị Phnom Penh dạ tôn tu rửa sập lệ xôn đập bì cây sập rầm bấy đập mối mập hay trầm xôn đập rầm cây sập rầm bấy đập mối mập hay trầm xôn bát sập rầm bấy rầm bấy rồi cây sập rầm bấy đập mối mập hay trầm mình đừng yên
ងអូនបានជិះឃើញតែសាយញឹមមិនឈប់សោះអញ្ចឹងប្រហែលថ្ងៃលឹងចាអត់មានរឿងអីទេបងប្រកាសជិះមានរឿងហើយពីមុនណាបងមិនដែលឃើញអូនរស់រីរាក់ទាក់សោយញឹមសบายអញ្ចឹងទេចាអូននេះចង់សោយញឹមសบายនឹងគេដែរតើតែវាតអឺវាតវាតអីអូនវាតធ្វើអូនមិនស្អាតនឹងណាវាក្រហមកំណក់កបោក៏ច្រើនតែតែរលាកអញ្ចឹងខ្មិញបណ្ដាលឲ្យហូរឈាមហើយឈឺចាប់មានពេលខ្លាំងធំខ្លាំងទៀតផងឲ្យអូនញឹមសบายយ៉ាងមិនទៅកើតឥឡូវវាបាត់អស់ហើយបញ្ហាទាំងអស់នេះអញ្ចឹងបានជិះឃើញខ្មិញអូននេះសស្អាតជាងមុនឆ្ងាយណាស់បងត្រង់សួរដែរហ្នឹងណាបងមិត្តភក្តិអូនបានណែនាំអូនឲ្យប្រើថ្នាំដុសខ្មិញម៉ាក់ស្មាលីពីក្រុមហ៊ុន EBC អូនបានប្រើម្សៅបដាហើយប្រសិទ្ធភាពរបស់គេខ្ពស់ណាស់បងប្រើដែរទៅទៅជាមិនខំទេបងអរគុណអូនបងនឹងទិញថ្នាំដុសខ្មិញស្មាលីប្រើដែរហើយចកូននឹងទៅណាទៅណាអូយចាស់ស្អីណាកូនអត់មានចង់ប្រសាយប្រសាទអីហ្នឹងបើមិនតែទេពេលចាញ់ពីបន្ទប់ទឹកឲ្យមកឈរធ្វើស្ញាញ់ហ្នឹងហើយកូនឯងវាអត់មិតហ្នឹងហ៎ខ្ញុំព្រោះថាមកពេញមកស្ញាញ់ទៅណាមកឯងអូម៉ែអានេះមិនមិនមកស្ញាញ់ទេគឺមកស្មៃលីងណាមកឯងម៉ែម៉ែម៉ែមកស្មៃលីងស្មៃលីងស្មាប់ដល់ក្មេងរូបមន្តពីសាររត់តាមទៀតខ្ញុំល្អស្អាតស្អាតដល់សាស្មៃលីងទៅក្នុងព្រៃធម្មជាតិបែបនេះគួរឲ្យគយគន់មែនតើប្លែកតែតែម្ដងហើយមែនទេបងបាត់ហើយអូនសម្លាញ់អូអូនដើរប្រយ័ត្នមុនបលាណាបលាច្រើនណាអូនដឹងហើយបងនោះបងមើលដើមឈើធំធំហ្មងតិចគួរឲ្យអូយអូយអូយមកបលាយនោះឃើញទេបងថាមុតមុតមែនអាយូឈើបងឈើនេះនេះអូនយកព្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកានេះទៅលាបទៅមិនតិចលោឈឺចាប់ទៅបងមិនអីទេអូនលាបទៅវានឹងបាត់ឈឺហើយចាអរគុណបងអូនបាត់ឈឺហើយពូកែមែនរ៉ាម៉ាឌីការ៉ាម៉ាឌីកាជាព្រេងកូឡាសម្រាប់រឹតបន្ធូរបន្ថយនៅបញ្ហាសុខភាពជាច្រើនយ៉ាងឈឺក្បាលដោយមុខស្ពឹកដាក់ជើងទុករមួលសាច់ដុំប្រើរ៉ាម៉ាឌីកាឈឺក្បាលជង្គង់ទុករួយចង្កេះឈឺធ្មេញស្រមោចខំមុខខំប្រើរ៉ាម៉ាឌីការមួលខ្វះពេករលាកស្បែកកោសមុខរលាកលឿនប្រើរ៉ាម៉ាឌីការ៉ាម៉ាឌីកាជាព្រេងរឹតអស់សាស្ត្រដែលចាំបាច់ត្រូវមាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសារបាទអញ្ចឹងឥឡូវងាកមកកាន់កម្មវិធីយើងណែបានជួបជាមួយនឹងផលិតផលល្អៗដូចជាប្រេងកូឡាអីគឺថាចាំបាច់ត្រូវមាននៅក្នុងក្រុមគ្រួសារបាទវាត្រូវច្រើនណាស់មិនមែនដូចប្រេងកូឡាធម្មតាទេរបួសធ្លោះក្រិចកោសមុតរលាត់ស្បែករលាកភ្លើងសត្វល្អិតតិចខំអីគឺតាមមកកំភ្លេបាទត្រូវទាំងអស់បាទហើយថ្នាំដុសធ្មេញហ្នឹងក៏ធានាជូនដែរបងបងប្អូនសាកល្បងមើលទៅគុណភាពគឺថាធានាជូនបាទឥឡូវនេះងាកមកកាន់រឿងរ៉ាវនៃសុខភាពខាងក្នុងបាទសូមបញ្ជាក់ជូនថាផលិតផលល្អបំផុតមកពីប្រទេសជប៉ុនគឺផលិតផល Spirulina Maca ដោយសារវាមាន Spirulina បូករួមជាមួយនឹងមើម Maca ណាមើម Maca នេះគឺល្បីផ្នែកខាងជំនួយធម្មពលជំនួយកម្លាំងណាជួយឲ្យអកម៉ូននឹងដំណើរការបានត្រឹមត្រូវឡើងវិញបាទចំណែកឯ Spirulina នេះគឺថាកម្រិតលេខ1របស់ជប៉ុនហ្នឹងហើយ Spirulina ជួយច្រើនណាស់បាទគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់អញ្ចឹង Spirulina បូកនឹង Maca គឺជាផលិតផលដ៏ល្អបំផុតបាទដែលបងបងប្អូនលោកតានិយាយប្រិមិត្តទាំងអស់គួរតែបានប្រើប្រាស់បាទយ៉ាងណាក៏ដោយថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទធ្វើការបន្តលើកជាប្រធានបទតកតងសុខភាពហ្នឹងគឺអាចកំបាំងរបស់ Spirulina ហ្នឹងអញ្ចឹងបងបងប្អូនលោកតានិយាយប្រិមិត្តណាសូមអញ្ជើញបន្តស្ដាប់ជាមួយនឹងប្រធានបទអាចកំបាំងរបស់ Spirulina នឹងជាបន្តទៅទៀតហើយសូមបញ្ជាក់ថាអាចកំបាំងរបស់ Spirulina គឺជាប្រធានបទដ៏សំខាន់អធិស្ឋាន
đại bệnh thiên bọn ấy cứ trâu bàn lược lớn nó bị sáu đọt sái tam rịa crom với chắc bệnh đứt nên crom đã sao chế robot bệnh chụp phun để cái bàn chậm này bị đòi tấu đập pram cho nào mày đâu và chẳng bọn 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 anh chơi tam đán chỉ mới kiểm bát nè thà tấu spirulina nó bị chui dạng ná việc đòi paul bảy giáo dạng ná mà đòi sổ của biệt bao nhiêu và chẳng chơi sập tôi tỏ tơ bạn và tháng ngày nó kiểm bát lược lớn tệ tồn từ nâng miệt cả rừng khay muối lâu lực lại lần tới tới bà control health through food not medicine bà crop crong sokophiep tam rồi dạ à ha mình men tam rồi dạ ở sốt tê bà đang chăng hay crop crong thay toàn sokophiep nâng cầm ao bị chứ à nâng tam rồi dạ à ha nâng bà tam rồi dạ à ha nâng bà men tam rồi dạ ở sốt tê dương tụ lệp tháng năm thay toàn sốc của phiệp mấy cá ớt tháng năm tôi miền dùm ngư nè phụ vi nè dương đằng ấy tháng năm mùi muối tôi chừng ngư chắc bạc lo và hay chùm nay hai bông bó nó miền tôi chăm bạch ấy nâng nâng dương nẹ chia cái ôi pra đó bà nè màu bì dương vọt dưa dương chăm bạch tòa chứ chứ nâng tòa sánh và dương pra nè rồi ngay nẹ pra hai bông bó nè đôi tệ đi chuyên rồi bọc cơm hôn đi bì xì ấy nếu phía chân là dừng về phía chân là chữ sự chữ ở chùm rồi mà cầm rò nè nè để thấy à lúc khi ông toán chữ ấy để lúc khi ông trong thay tóm khi ông prá à nâng về miền đá đời xa tè đạp du tới buổi yul miền chùm này đăng ngày chẳng tới và là phía chân là được khi ông chụp máu ở tè thì chốn số tè ở chùm rồi giờ là khá quẹt bị bị đòn ở hai tuần đi tuần nu hơi chẳng tới ấy máu chìa nè đang chạy máu toàn pel ấy cho nè ở toàn pel mấy đâu nè đem squall đăng mày đâu rồi đấy chẳng thấy bạn tha bong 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 lúc ta dây primit mơ YouTube nè YouTube EBC bình lưu sọc cập hiệp và EBC bình lưu sọc cập hiệp xong khá nè EBC chỉ phải xa ông lê nè hãy đọc liền tích tấu à sọ khám ái bình lưu sọc cập hiệp đầm bấy chùm nè đăng và chùm nè đăng xong khá to chùm nè đăng ấy chọp ấy nè sổ rô đồ món bà đăng dây tham mấy tế nè chẳng thấy và nè chìa rương môi đè cua bì chà rà là nguyên nè bà chân nâng khi ông sông bật to đó có mọi khát bếp như vậy chả nó khát bếp during the past 10 years the Japanese have become quite insulin conscious and we are coming to the point where insulin is everybody's primary concern bà thà khăn ông cầm lông bếp đọc cho nằm trong cái đầu này bà chế chôn chụp bốn miên ca dư đăng cho nó ông bí nè Asarong nè thiên nhiên rạp rộng miền ca dô đăng cháu đồng phí thiên nhiên rạp rộng hồi dân châu tôi đo chùm nội mũi đài ca thiên nhiên rạp rộng cứ chờ ca prui bà rộng chì chùm bóng rồi bỏ mà nút cực kìa bà chùm bốn chương lướn đòi chân xây cô rạp rộng đây bà rạp rộng tầng ngó chân mẹ tầng khám inh tầng cha nè châu đo xâm mây lì chương lướn về chân anh nè rạp rộng tia rạp rộng chì vứt rạp rong sọc cọp hiệp rạp rong lan rạp rong ấy chẳng tới ô rạp rong to dù rạp rong đây rạp rong một bốn tiếng không đắng bả ấy rạp rong thường mấy cho nó một bạn đài nó không toàn miền khô nhiều bài cầm môn na thì nè rạp rong một bốn thì nè rạp rong đây gọt miến na đừng toàn miền cầm môn na bớt kìa cái ông bạn tôi chọn bớt cầm môn đang mưa mày vĩnh bà tự miền cô vô bài là biết mấy bà chân rạp rộng nha rạp rộng nào khẳng chụp bọn ngay mình đang chụp bọn ít sọc kì tùm nợp thằng ốc bà cứ sốt tại chỗ đó cầm rạch rạp rộng nàng ảnh à lấy sọc mai dưỡng của chân đây còn nó viêm toàn từ lùm từ lý đôi kì của bất mến bà nó dưỡng chiên tổ rô rạp rộng nàng ảnh bà nâng gò chìa chùm nói lo đá bà viêm mình chìa on ấy tiếp bàn tay tệ tôn sọc của phía mình bà rạp rộng đá nâng à mình nghe đi lấy dương sắp từng ngọt kia đó cái đó nâng ai dương chôl từ đó chùm nội mũi đây là ca thì nè rạp rộng chùm nội thì nè rạp rộng cứ thay chìa ca bùi bà rộng rộng bà nụ cục kia but this does not seem to be true for question of health ní hạc bởi đôi chìa mình bất bà cót xâm rắp bánh hà sọc của phía mà lời mơ mới đó ní hạc bởi đôi chìa mình bất bà cót xâm rắp bánh hà sọc của phía and there is just as much of a tendency to rely on medicine as there ever was. But how
về miền nâng nề cả cho ơn nè tàu lơ tàu tàu nâng nề cả để ai tàu rô nè thì lại on rồi là tục chặt rồi ai tàu rô ao sốt nè đôi cao bị môn chẳng đại và chẳng dây thay trẻ chẳng dây tha rương sọc cập hiếp nè tẹt tôn nâng ca thì nè rạp rống về ớt sư đôi chia bình sâu bích bà ấy ấy rạp rống bàn bàn bà sọc cập hiếp về đôi chìm sâu là o hay mấy bàn sọc cập hiếp rạp rống sâu là o vì pru dân kịch mơ thả chứ thòm đá rạp rống cầm hôn rưu cò ăn cá chìa bí xếp cầm hôn đà bóng cả nà dân chôl cầm hôn rạp rống thì nè rạp rống mê nê thà nô bê đi dân chứ kế chanh lùi chịa bà là dân thật bong bà chăm khai ở kê chân tớ rưu cò bà chăm chân năm chân tớ bà man tịch tui ở chân tớ hay bà dân chứ dân ấy đấng rạp rống ỏi bà nâng mê lạ khăn bà kê chả lăng to tiết ná bà nà còn dây tru hình chân á bọn ta bê khá lắp bánh hát sô cập hiếp khá lắp về ọt bà về chia bà thay bà đang tranh lùi ỏi mến bà nó ọt chìa nế đành chăng tới à ca rạp rông để tha ỏi sô cập hiếp là ọ tình nia ỏi sô cập hiếp là ọ nó cứ thập bà tôi tuôn vô về rạp rông tập bê lại chư tới à rạp rông tình nia cầm ỏi chư về ọt tàu ruột nè chạy cái nế chẳng bán lục sát ra cha nó còn phải chạy thả vì hát bởi đôi chìm sâu bật cái đấy chẳng à quay để bật nó lục ra tại mình nụ nó thay tuộm nó lục ra tại mình nụ thay tuộm chẳng à ca thay tuộm cũng ôi thật luôn chứ à nâng việc bật xa ở chế chiến rạp rốn còn tại thả chư tớ bàn dưỡng nó tình yêu chẳng lùi nè nâng lục sát ra cha còn phải chạy chẳng hả hay à quay để còn phải chạy nó cứ bị chạy bật mến bởi dân sạc xa bị phía tức bật mến nè chẳng rạp rong thôi chẳng ná có mọi chứ với bà sao ở chiêng ấy đầm bay rạp rong có mọi chứ to là mình nâng ăn ở vót cô ca sổ cập hiệp nè bà ở bà nè bà bộ bà lật bà thò mà chiêng chẳng ạ nè à nâng bàn thờ nê sổ vót tập hiệp bàn nè bàn chả ơn phía rồi nè mà rồi nó cắt bà thòi chứ cao sấp bài sấp cao sấp phía rồi chẳng thức nè vì mình nghe đừng chư đâu nó có chư tình tôi về nghe chia một bên nhân máu à nâng bàn cái hào tha thiết bất này ca thì nè rạp rong sọc cọp hiệp này đào pe thì nè rạp rong chạm to là chư ai bàn tranh lùi ói cho chư khá về thuần nè hay rồ đầm nọ sải ót tranh thiệt thuần sẽ lắng pe khá đầm nọ sải ót tranh thiệt cái đấy thì họ tha lấy chư đào sải tới trường cá khỏi làm thu chắn mà để chư tiệt nè màn mà tịch biệt tất chư tiệt nè đó sẽ ai tiết mà tất tí tất chư tiết chẳng quân chúc nè rồi hô tụi đó cầm ca nghe cả là anh thư ca nó có việc miền ca lùng bạ phong đài bề khla và lô ca nghe nâng về chợ ca nghe để chăm bách nâu cả là anh dương để chỉ nè căn ca nó người dân chư chọp là hốt mình nghe gì nè vừa khát bật lật tạc cam nâng ơi nó ca nghe bật lật tạc cam nâng ơi nè chẳng vì chứ bánh hà chào đẻ nâng cua tay bị chà rả nà bà quay đầy lục sát ra cha quạt chăng lực là cứ thà ôi nẹ đầy dương ban thầy nia rạp rô nâng ôi quát ăn ở quát nâng cô sắc ca sô cổ phép ta mà dạ ca bà rạp lợi đập hó đầm bây thầy tóm nó cắt bằng thôi này bánh hà chư để thọp chư mà rối à lâu nâu xoal trâm tại bàm phía rôi ấy rư cò nâu xoal là bì bây phía rôi ấy chẳng tờ hay à bì bây phía rôi nâng chư nâng xe áo tiết nè chia ban tình tuổi bị chia tổ huynh nè anh nâng ban chia từ đầu sủng khăn nâng ta mà để nhé à quay đây chỉ lục sát ra cha nâng quạt ban bị chia khăn ông nâng chẳng ban quạt này giấy thá riêng ní bị hạ bởi đôi chia mình bật sầm lấp bằng hạ sầu cấp hiệp thế nè bà hơi menu mà nẹp nẹp miên là nâng nề cao ai từ ở sốt ban ấy thắt ấy có ở sốt đấy nâng đôi sốt mai dương chắc ấy có lẹp thằng nằm ấy có lẹp thằng nằm nó lê bay là hút là chẳng vậy chẳng đó là dân sắp tầng ọ cái này. Fundamentally, the Japanese character seems to be such that they simply like medicines. Chỉ mù là thang cứ à tạ chả rắc rồi bỏ chia chôn dịp bốn hạ bệ đôi chia thà bộ kê nó cứ chôn chất ở sốt nông tầm đó nè cái này bà dương mơ sở thang là phép ọt khó vì dương sắp ngay đó cái bờ mơ tàu bờ ọt khó khó đấy là nó bị mốn bà bị mốn. If we really desire to be healthy,
we must probably change this aspect of the national character. ប្រសិនបើយើងពិតជាចង់បានសុខភាពល្អមែនយើងត្រូវតែបដូរយើងប្រហែលជាត្រូវតែបដូរណានៅទស្សនៈនៃចរិតលក្ខណៈរបស់ជាតិទាំងនេះវិញឥឡូវមើលគេទេគាត់ថាប្រសិនបើយើងពិតជាចង់មានសុខភាពពិតប្រាកដមែនតើយើងបដូរអាចរិតហ្នឹងហើយចរិតហ្នឹងមិនមែនចរិតរបស់មនុស្សម្នាក់2 3នាក់4 10នាក់ទេណាទាំងអស់គ្នានឹងឯងគេថា this aspect of the national character ហ្នឹងបាទចរិតអីចរិតអីចរិតមនុស្សប្រទេសមកប្រទេសហ្នឹងឯងបាទមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងឯងគេទេម្នាក់អញ្ចឹងឥឡូវយើងមើលស្ដាប់មើលនឹងគឺក្រមវិជ្ជាបណ្ឌិតនិងក្រមអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រជប៉ុនហ្នឹងគេណែនាំហ៎ឲ្យប្រជាជនគេហ្នឹងប៉ុន្តែយើងយកមកលើកជាប្រធានបទហ្នឹងដើម្បីឲ្យប្រជាជនយើងនោះបានដឹងដែរឲ្យបានយល់ពីសុខភាពដែរព្រោះក្នុងគន្លងតែមនុស្សដូចគ្នាទេគេទេអ្នកណាក៏ដោយគឺអញ្ចឹងដូចតែគ្នាហ្នឹងឯងណាកាលពីមុនហ្នឹងណាឥឡូវជប៉ុនគេវាល្អហើយបើគេជឿនរឿនខ្លាំងណាអញ្ចឹងមនុស្សក៏ប្រជាជនគេមានការយល់ដឹងខ្ពស់ចឹងដែរហើយយើងនេះក៏ឈានទៅរកការយល់ដឹងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងហើយបានថានេះជារឿងល្អណាស់ដែលបងប្អូនលោកតានិយាយប្រិមិត្តគួរតែស្ដាប់ហើយធ្វើការពិចារណាដើម្បីឈានទៅរកសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នានឹងឯងណាអញ្ចឹងស្ដាប់ឲ្យតន់ណាថាជាមូលដ្ឋានគ្រឹះអតចរិតរបស់ប្រជាជនជប៉ុនគឺថាពួកគេនឹងវាហាក់បីដូចជាចូលចិត្តទៅឆ្នាំនឹងឯងប្រសិនបើយើងពិតជាចង់មានសុខភាពល្អមែនយើងគួរតែផ្លាស់ប្ដូរនៅទស្សនៈនៃចរិតលក្ខណៈរបស់ជាតិនេះវិញបាទប្ដូរបានន័យថាកុំឲ្យអញ្ចឹងទៀតបាទរកមូលហេតុពិតប្រាកដថាតើដោះស្រាយសុខភាពនឹងតាមរយៈអីណាដើម្បីឲ្យសុខភាពល្អនោះឃើញទេយើងមើលប្រជាជនលោកសាស្ត្រាចារ្យជប៉ុនហ្នឹងគេណែនាំល្អល្អណាស់បាទអញ្ចឹងហើយបានស្ដាយចំពោះអ្នកដែលមិនបានស្ដាប់មិនបានយល់អ្នកខ្លះនៅតែបដិសេធអ្នកខ្លះនៅតែមិនទទួលស្គាល់នៅអ្វីដែលល្អនឹងឯងបាទមនុស្សយើងអារបស់ល្អមិនទទួលស្គាល់ហ៎បាទយើងសង្កេតឃើញអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយបានជួយណែនាំទៅបើមិនដឹងធ្វើម៉េចទេអានឹងការទទួលស្គាល់ការយល់នៅភាពត្រឹមត្រូវហ្នឹងគឺថាមិនងាយទេបាទវាជានិស័យរបស់មនុស្សដែរពេលខ្លះយើងទៅបខំទៅបន្ទោសក៏មិនកើតដែរព្រោះនិស័យវាអញ្ចឹងបាទអារបស់ល្អមិនសូវចង់ស្ដាប់ចង់យល់ចង់ចេះចង់ដឹងទេបើចង់ដឹងតែរឿងអាក្រក់ហ្នឹងឯងអារឿងអកុសលហ្នឹងបាទតែវារឿងអាល្អល្អមិនសូវទេអាហ្នឹងវាជានិស័យរបស់មនុស្សណាហើយសួរថាធ្វើម៉េចទៅអាហ្នឹងបាទតាមការកែអាចកែបានកែទៅកែមិនបានក៏មិនដឹងធ្វើម៉េចព្រោះយើងទៅខឹងសម្បាអីអត់អាចទៅរួចទេព្រោះមនុស្សរៀងខ្លួនបុណ្យកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តមកពីអតីតជាតិនឹងរៀងខ្លួនហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអ្នកខ្លះក៏និយាយមួយម៉ាត់ទៅយល់អ្នកខ្លះ10ម៉ាត់ទៅមិនទាន់យល់អ្នកខ្លះទល់100ម៉ាត់ទៅបានចាប់ដើមកម្រើកបន្តិចណាអ្នកខ្លះដល់ឈឺរអីមិនឃើញទៅណាបាទបានចាប់ដើមអូស្ដាយណាស់អញ្ចឹងណែចាប់ដើមភ្ញាក់ហើយអាអូហ្នឹងក្ដាមឈូសមកបាត់ហើយអាហ្នឹងវាអញ្ចឹងនឹងធ្វើម៉េចណាដូចសពថ្ងៃអញ្ចឹងឯណាតាក់តងជំងឺ Covid ហ្នឹងគេកំពុងផ្អើលប្រងព្រឹកខ្លះនាំគ្នាជួបជុំស៊ីផឹកធ្វើមិនដឹងឯងហើយយើងត្រូវមើលដឹងតែអ្នកណាដែលគាត់ទៅដើរទៅឯណាខ្លះយើងដឹងនៅក្នុងចំណោមមនុស្សណែដែលនៅជាមួយយើងហ្នឹងគេមិនមែននៅជាមួយយើង24ម៉ោងណាមិនដឹងគេចេញទៅឯណាខ្លះអត់យល់ណែអត់យល់អាគេផ្ទុះប៉ុណ្ណឹងឯងនៅតែស្លាប់ប្រយឯហ្នឹងនៅតែតែអញ្ចឹងមនុស្សយើងវាហាក់បែរដូចជាអានឹងដឹងធ្វើម៉េចបាទអញ្ចឹងបើអង្គុយពិចារណាអង្គុយគិតទៅមនុស្សយើងវាអញ្ចឹងមែនបាទអញ្ចឹងអានេះមិនដឹងធ្វើម៉េចទេអានឹងយើងមិនអាចទៅនេះបានទេតាមកម្មតាមពីរៀងខ្លួនអញ្ចឹងចុះណាអានឹងយើងនិយាយងាយស្រួលអញ្ចឹងទៅកុំអោខឹងនាំតែអកុសលបាទអញ្ចឹងបងប្អូនលោកតានិយាយប្រិមិត្តទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ណាបាទគឺថាបើចង់ដោះស្រាយណាបើចង់ថែទាំក៏ដូចជាដោះស្រាយនៅបញ្ហាសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃទូទៅឲ្យតែជំងឺរ៉ាំរ៉ៃលោកតាលោកយាយបងប្អូនដោះស្រាយតាណាមិនទាន់ចេញកុំភ្លេចនឹកឃើញមកដល់ក្រុមហ៊ុន ABC ហើយបើចង់ថែទាំសុខភាពដូចដែលលោកសាស្ត្រាចារ្យHiroshi Nakamura គាត់ជនជាតិជប៉ុនហ្នឹងគឺបានលើកឡើងអញ្ចឹងណាគួរតែយើងថែទាំឲ្យកុំឲ្យធ្លាក់ខ្លួនឈឺទាន់ចឹងសូមតេកតងមកក្រុមហ៊ុន ABC ដែលមានអាស័យដ្ឋាននៅក្រៅពេទ្យលោកសង្ឃ
và rưu cầu bệnh bệnh cổ xe mạng nộp tiền lệch bì rồi hốc sập bà muối phá lưu lệch mà rồi hạ sập và tiện tông lệch tù sắp miền xôn đọc bì rưu xôn đọc rằm xôn đọc bì rưu xôn đọc rằm cơ tôi cao bà mấy đọc muối mà phê bà cao bà mấy đọc muối mà phê bà mà sai tiết cứ xôn bài sắp bầm bầy xôn bài sắp bầm bầy thay lên bầm bầy mùi thiệt cái tôi đôi khi này là cứ cao bầm bầy đọc muối mà phê bầm cao bầm bầy đọc muối mà phê bầm bà chẳng đi chơi lấy tù ra sắp ná bà chẳng bong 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 tầm nẹ tầm nấu hay xa khá dường miền nào khách bật nằm bóng miền nào xìm riếp nào khang bà ti miền chi chẳng chọn bàn nào tầm nà mối xong tiện tôn mà lấy tù ra sắp cơm hôn thùm ná ơi lộc bóng ta lộc bóng cạn ấy khơi ta sốc gặp hiếp mình bom môn to ta sống sốc gặp hiếp khi nhóm vì tay tay chẳng ai mình đang chơi mình đàn một bị ấy tư chẳng nghe lộc bóng chân sao lộc bóng phải lập tập hoa hạ bóng phan phao kê mớ hạ bóng phan ấy tư nè hạ bóng phan nó hát chú mô thà spirulina mà ca hạ bóng phan spirulina mà ca chế phá lập tập hoa hạ bóng phan đó bị xe rồi qua bảo tế chấp phân đẹp xong chanh phí xảy spirulina cầm rạch lấy mùi rôm chơi mùi nâng rô kỳ chết mà ca xâm rạp trô trông riêng cây mà nút đại trô trông ở rừng mòm lang vinh riêng cây trô trông xong bảo spirulina mà ca chai chai bạch mục đôi cầm hồn ABC a xây a thàm đá lấy bí rô học sắp rồi mùi play bó ra hà sắp xong cách tất lọ bì khăn thua cột riêng khả ní phnom bình dạ tôn tu rưu sắp lệ xôn đập bì cây sắp rầm bấy đập mùi mà phai trầm xôn đập rầm cây sắp rầm bấy đập mùi mà phai trầm xôn bát sắp rầm bấy rầm bấy rồi cây sắp rầm bấy đập mùi mà phai trầm mình đang ổn khi nhóm gà chương đô lấy xa chôn ông thơ mô tôi nè à lời khách bác ấy chưa bông ồ hà mì ta công bùi ổn nơi ở xuyên chăm bông rực bình cổ là ai rực tích tê chá bông dì bình cổ là ai kia năng bông bố cái ai cô bà cài dàng ní bạc chứa hay bạc hà mì tiết ní cứ chì bình cổ là ra mà đi ca năng là ổn ចាក់ក្រមួរដួលព្រឹកធ្លោះទូររលាកភ្លើងរលាកសរសៃកែងជើងស្ពឹកស្រពន់ជីក្បាលវល់មុខឬសិលអតិរិកម្មអស់ក្តីបារម្ភឬបញ្ហាឈឺចុកចាប់ដែលគ្រាន់តែប្រើប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាចាប់បាយត្រូវមានក្នុងគ្រួសារប្រេងកូឡារ៉ាម៉ាឌីកាគំនិតទំនងទូរស័ព្ទលេខ02 ចកកូននឹងទៅណាទៅណាយយចាស់ស្អីណាកូនអត់មានចង់ប្រសាយប្រសាទអីដល់បែរតែទេចេញពីបន្ទប់ទៅឲ្យមកឈរធ្វើស្ញាញ់ហ្នឹងហើយកូនឯងវាអត់មិនហ្នឹងព្រោះថាមិនស្ងាត់ស្ងាញ់ទេណាម៉ែអូម៉ែអានេះមិនមែនម៉ាក់ស្ងាញ់ទេគឺម៉ាក់ស្មៃលីងណាម៉ែមិនមែនម៉ាក់ស្មៃលីងស្មៃលីងម៉ាក់បងមិនយល់ប្រមន្តទីសាររត់តាមទេខ្ញុំល្អសាស្អាតដល់សាស្មៃលីង bà lấy dừng nghĩa một căn cầm vị thì dừng bật to tiệt nè chẳng dừng bàn đằng ấy nè rừng rau tầng on đi cứ thà chia ca sắc xa sừng kết sầu triều đòi crom bị chạm bình đất nè crom nè sầu triều bị chia sát robot chụp pon để cái bàn chụp nai pel nè hay cái thui cá bẩn yul nè bằng hang ôi bằng bằng ôn ôn bị chia chun chụp pon nâng bàn yul còn đôi chia bị chia chun ở lưu bị phục lục nâng phong đài bà lần này khiếm bát vừa cà và to chỉ mùi nước sạch rương đầm bay ở bom bom ôm ôm chỉ chuẩn khai dưỡng có đạp tới cứ bàn dồn lòng pi rương rau sọc cục hiếp mà đong tách bà chẳng xong bị chạy và thêm tiết bà xong bị chạy và thêm tiết tiệt tông tới đường chìm đạch nắng ta in any case soon as
a Japanese begins to feel to feel a bit run down, he immediately begins to clamor for a doctor, medicine or an injection. Moreover, there is a tendency not to believe that something is medicinal unless it is prescribed by a doctor. ថានៅក្នុងករណីជាច្រើនកាលណាប្រជាជនជប៉ុនម្នាក់ហ្នឹងអាហ្នឹងជាគេនិយាយទូទៅអញ្ចឹងណាចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ដូចជារៀងបាក់កម្លាំងតិចណាបាក់កម្លាំង bit run down បាទគាត់ភ្លាមហ្នឹងគូចាប់ផ្ដើមស្ទុះទៅរកគ្រូពេទ្យដែរអានេះអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺភ្លាមដែលជនជាតិជប៉ុនហ្នឹងមានអារម្មណ៍ដូចជាបាក់កម្លាំងគាត់ភ្លាមស្ទុះទៅរកតរគ្រូពេទ្យដែរណាគ្រូពេទ្យតរថ្នាំឬក៏តរឆ្កាចាក់ថ្នាំអញ្ចឹងណាហ្នឹងនៅសុកគេតរគ្រូពេទ្យគាត់បើនៅជប៉ុនបើយើងនេះអត់ទេតរហ្វាមស៊ីបាទយើងនេះឲ្យទាំងបាក់កម្លាំងទីតរហ្វាមស៊ីហើយបាទតែអញ្ចឹងជាងនេះទៅទៀតមាននិន្នាការមិនជឿថាអវយវ័យវាមិនមែនជាឱសថទេណ៎អ្វីៗជាឱសថទេលុះត្រាតែវាត្រូវបានណ៎ចេញវិជ្ជាបញ្ជាដោយគ្រូពេទ្យមានន័យថាម៉េចគេចង់និយាយថាជនជាតិជប៉ុនហ្នឹងក៏អញ្ចឹងថាលុះត្រាតែគ្រូពេទ្យថាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងដែលជាថ្នាំអាហ្នឹងបានណ៎បានគេជំនឿទុកចិត្តណ៎ចង់និយាយអញ្ចឹងណាបាទហ្នឹងក៏វាមិនខុសគ្នាដែរនៅយើងក៏អញ្ចឹងណ៎ហើយបើសិនណ៎អ្នកផ្សេងប្រាប់ពីគ្រូពេទ្យប្រាប់អាហ្នឹងគេមិនសូវជឿទេបាទអានឹងវាបើយើងសិក្សាទៅវាពិតប្រាកដហើយអានឹងវាត្រូវតែទៅផ្លូវហ្នឹងណាព្រោះគេទំនុកទុកចិត្តទៅលើគ្រូពេទ្យទាំងខ្លាំងបាទប៉ុន្តែក៏យើងអាទុកចិត្តហើយប៉ុន្តែក៏យើងគួរតែពិចារណាអីដែរអានឹងគេចង់និយាយចឹងណារបស់ណាវាល្អរបស់ណាមិនល្អអីយ៉ាងណាអានឹងវាព្រោះជាទូទៅវិជ្ជាជីវៈរបស់គ្រូពេទ្យលុះត្រាតែវាពិតល្អត្រឹមត្រូវអានឹងបានគាត់ឲ្យយោបល់ប៉ុន្តែមនុស្សវាមិនអញ្ចឹងឯណាពេលខ្លះវាខុសវិជ្ជាជីវៈអីទៀតក៏អាចថាបានណាអញ្ចឹងតែមនុស្សវាពិបាកណាហ្នឹងនិយាយចំតែពិបាកណាអញ្ចឹងទាល់តែយើងនឹងខ្លួនឯងវ័យឆ្លាតដែលនិយាយដល់ខ្លីត្មងចេះហ្មងមានជំនាញហ្មងមានការយល់ដឹងត្មងអាហ្នឹងស្រួលណាអាហ្នឹងនៅខាងជប៉ុនហ្នឹងគេចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែយើងសិក្សាស្រាវជ្រាវពីសង្កេតសរុបទូទៅវាមិនខុសគ្នាទេណាក៏ដូចណាដែរបាទBut this attitude, however, is undergoing something of a revision with the string of pharmaceutical disaster. Example, thalidomide that have occurred recently. People are becoming increasingly critical of medication and drugs. This is evident that.The myth about the sanctity of medicine is being eroded. បាទហ្នឹងអានេះស្ដាប់មើលដូចជប៉ុនហ្នឹងវាមានរឿងហេតុយ៉ាងម៉េចណាថាទោះយ៉ាងណាក៏ដោយអរិយបទនេះគឺថាវាកំពុងតែទទួលរងនៅអវ័យមួយជាការរំលឹកឲ្យនឹកឃើញនៅគ្រោះមហន្តរាយដោយសារឱសថហ្នឹងជាច្រើនរឿងណាឧទាហរណ៍ថ្នាំថាលីដូម៉ៃតអ្នកដែលបានកើតឡើងថ្មីថ្មីនេះបាទប្រជាជនចាប់ផ្ដើមមានការតឹងរឹងមុតចត់ណាជាមួយនឹងពពុះអសុទ្ធនេះគឺជាភ័ស្តុតាងណាដែលបង្ហាញថារឿងរ៉ាវអំពីភាពល្អរបស់អសុទ្ធហ្នឹងក៏ត្រូវបានណាបាត់បង់បាទន័យថារឿងទាំងអស់នេះគេចង់និយាយថាវាខ្លាចអសុទ្ធហ្នឹងដែរបាទដោយសារវាមានរឿងច្រើននៅប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងគឺថាដូចជាថ្នាំថាលីដូម៉ៃនេះអាថ្នាំថាលីដូម៉ៃហ្នឹងជាថ្នាំព្យាបាលជំងឺមហារីកគ្រាប់ឈាមក្រហមតែជប៉ុនកាលនោះយូរណាមិនមែនទៅម្លូវទេណាហើយដល់ពេលព្យាបាលជំងឺមហារីកគ្រាប់ឈាមក្រហមមែនក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលមានផ្ទៃពោះបាទដែលប្រើទៅវាប៉ះពាល់កទៅវិញណោណាអ្នកមានផ្ទៃពោះប្រើទៅវាធ្វើទុកទៅដល់ទារកមានន័យថាវាប៉ះពាល់ទារកនឹងទៅជាទារកនឹងកើតមកមិនគ្រប់ណាទៅជាបាត់នេះបាត់នោះអីចឹងទៅណាហើយដល់អញ្ចឹងទៅវាផ្អើលទៅរឿងអសុទ្ធហ្នឹងបាទផ្អើលទៅរឿងអសុទ្ធហ្នឹងថាវាមិនល្អអីចឹងទៅអាហ្នឹងគឺនៅខាងប្រទេសជប៉ុនណា
bà đại ca riệp rộp ở thật thì bài tặng ổn này đời chân thua ôi viên miên cửa hôn hôn rái phần này khăn ở sốt nâng đây mà nụ cục nền nâng riêng mà nụ cục nền khlách nà hơi miên phiếp mọt chật nà miên phiếp mọt chật chân toàn tài chụp cho mùi cửa bệnh cho bạc lọt tâm tớ bàn kì hiền bà bàm chân thích ở đây nè này chân cứ nâng nông rương rau rộp bọt chụp bọn nâng có việc cao nâng rương chân đá cao bì môn bì môn nè, bạn là lâu ní, anh ấy riêng ní du hơi, du hơi họ, chăn nằm ấy mình tâm mà lâu đi, mà mình tâm mà lâu, bữa lâu bữa chia sáp bữa chia chưa lươn chân tới cái sắc sao bị sao sao chiếu, nè, bà lo, bạn là giang na, còn nói còn dương thử tại bị giặt bị dây nè, nè, nâng về chia tu tới thử tại bị giặt bị dây, cướp cướp được cái này nâng ai, bà là dương đạp to tiết, nè, về bị liền lươn á, tịch tiệt tới, this brings to mind Leonard Pauling's molecular corrective medicine. The phrase molecular corrective medicine means that health is maintained and illness is caused by a change in the concentration of substances which are normally present in the body and which are necessary to life. Nǐ kū nǒm ao miān kān nǐ khēng tō dòl clear rư kō trực sđai robos lōk Linus Pauling ba lok Linus Pauling na dal che clear nu tha corrective molecular corrective medicine thnam ba thnam kae damrou kausika na chang srap oi toan da tha reung ni vi thua oi jeung nuk khoeng to dol na doich ke hau tha khmai jeung ke hau tha ba vachana ko ban rư ko trus dai ko ban na bà thà trực đây cho bà ní cứ thua dân nó khơi từ đó trực đây là bao lâu vừa chạm bình đất Linus Pauling nè đại quạt ở lược làng thà nè miền clear mũi thà molecular corrective medicine nâng chỉ trực đây là bao lục doctor Linus Pauling nè chẳng bịa rừng rau tổng o nâng cứ thua dân nó khơi từ đó trực đây nâng ai trực đây nâng chỉ trực đây là bao pina trực đây là bao lục vừa chạm bình đất Linus Pauling hay là nơi Pauling nó quạt chiên này ná và quạt chiên sastra cha nó đây tổ tuôn bàn biên quan độ bé đòi tàu pì đòn quạt chiên chuyên chiên ở Mỹ và quạt tầm sập mày đại tê cho nằm một quan phẩm bộ nội đôi chiếc cao bay cao ấy đang đại tê nó và quạt nó cứ là bay à quạt tổ tuôn bàn biên quan độ bé đòi tàu pì đòn thì mỗi phần này càng kỳ mi vật chia thì pì phần này càng son tập hiệp và nở ở Mỹ nó ná hay quạt nó quạt ban chấm niên phải khang à rừng rau này cả đọt sậy sọc phết tam rồi dạ cá chuột chôn cầu sậy cá nữa quạt ao miền cá đọt sậy sọc phết nó đòi prà vị thị sa chuột chôn cầu sậy cá nè lục vị chạm đất lại này Pauling nâng chẳng hỡi à cá prà vị thị sa chuột chôn cầu sậy cá ní mình tự ro ở sốt đây nâng ô tự ro bộ phần lớn tập hóa thòm chiết vinh nè chẳng lục sastra cha nâng quạt này nòm chẳng này hay cả này nòm bọc quạt nâng về bằng hai nhỏ khơi thật đôi từ nâng lúc với chạm bình đất Hippocrates đây chưa với chạm bình đất là bay nâu chùm non gây nhỏ chẳng hãy bằng cao ít miên bộ phần lớn là hai bóng bó rốt đó sắp ngày đi anh bà chẳng ở lâu cứ xông phá trâm nâng sân cho nè chẳng đòi sắp bê lìa dương cô về lươn bên tên nâu quạt tập bà màn để tiết đón máu bà hãy bọn bóng bộ lực ta là dây tầng o đây là cùng phung tại tạm đàn sắp nó miền bánh hà sổ cục hiệp cái đây để đọc sài toàn tránh xong mà chứa như rồi cổng hôn IBC chỉ bị xếp đọc sài cổng hôn IBC cứ ban nè ảnh vọt nó cố ca rồi bỏ lục sastra cha Hippocrates hay nâng sastra cha Linus Pauling đây chỉ nè từ tuôn ban phiên hoàn độc bè nè chẳng bọc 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 tầng ơ đây là cổng phung tại tam đàn tù sản ác đấy, tam đàn sản ác đấy nè, cứ thà một đọc sản ác tam đàn dạng cô cá tiền ổn thì chênh cứ chút chút cao sẽ cả bà sân trâu ca đọc sản ác tùm nẹ tùm nông chiêu bà lợi đọc bà lợi đọc bà lấy xong chương tệ tốn lấy tù rửa sắp xôn đọc bì rư xôn đọc bàm xôn đọc bì rư xôn đọc bàm cứ tối cao bàm bấy đọc muối mà phây bàm cao bẩm bấy đập muối mà phây bẩm mặc sai tiết xôn bảy sập bẩm bấy thảm lệ bẩm bấy môi tiết cái tôi được nè cứ cao bẩm bấy đập muối
2563 9816 21 บ่าហើយមានសាខាយើងនៅខាងបាត់ដំបងណានៅជិតស្ទប់ពីធ្នូហើយមានសាខានៅសៀមរាបបាទហើយសម្រាប់បងបងប្អូនលោកតាលីយើងនៅខាងបទីមានជ័យតកតងទៅលេខទូរស័ព្ទ 07 78 93 85 บ่าអញ្ចឹងតំណែងតំណងណាបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណច្រើនចំពោះការតាមដានទស្សនាក៏ដូចជាការតាមដានស្ដាប់បាទសូមចែកចាយនៅព័ត៌មានតតគ្នាផងជាពិសេសក្នុង YouTube យើងមាន Channel របស់យើងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅគឺអក្សរខ្មែរវិញពន្លឺសុខភាពអញ្ចឹងបងប្អូនចង់ស្វែងយល់តកតងនឹងបញ្ហាសុខភាពផ្សេងៗសូមអញ្ជើញទស្សនាបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ